in captas transmissio. Salvete. Et iam salvete. Non dum video uh, captas, sed... Uh, um, Quod semper... Uh, menta finga. Tardat. Tardat. Se tardare, vai uh, um, tardare, vai Mora, mora in test. Recte. Eh, correcte, video nunc. Mhm. Mm et audio vocem tuam. Bene, duplica, duplicam. Optima. <laughs> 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 Bene, assumus egitur ad, ad, ad legendum russus. Et uh, uh, cum cum iam duas paginas uh, per legerimus qui in iterum uh, legamus ut ut melius litteras teneamus et iam uh, quod uh, quod tu um, em brutale, dife, am brutal am brutal dicam ne am brutal an am brutalis <laughs> victorem victorem si, bene voces uh, bene bene uh, bene et iam quod uh, quod tu non dum uh, obiterago <clears throat> forse ta de cas est uh, spectatoribus uh, me quasi carteo carteores facere quising recte uh, recte fac et qui ragamus omni non ego victor sum uh, iterum salvete uh, well am uh, nomen gero <laughs> uh, well, singular brutal um, bene et um, consilium novis est uh, quasi una litteras as nunc tractare nam vidi spectavi partes transmissionis uh, Andreae ubi has litteras legit et uh, transcripsit, perscripsit. Um, itaque consilium ortum stut una et faciamus naego uh, in re in scriptoria wal manuscriptoria uh, quasi uh, de fikio paulo lum et aqua si uh, etiago litterasa slegere discam <laughs> semper volo sed hai hai quasi ansam kp ut tandem tandam discam bene um, satis abet me locutum <laughs> bene uh... Ego, prosus nes jo quid dican quad, bene. Ali quanto l'un fessum me abe odie, proptrea quad, eh? Uh, eri in Budapest versabar, um, ni lominus, latine loci con abor, <laughs> esca possim. Uh, Ita quae, uh, Victor si vis, iam possumus, uh, a prima pa, pa, pagina, uh, inciperet uh, et, et litera spectare. Ehm <laughs> um, ego nunc consilio habeo ut litera singulas uh, quae mi non in, well forse tam omnes omnes litera latinas uh, ad uh, ego ad laivam quella well, uh, sinistra parte am tabula describam ut quasi imaginam vel well, formam forma un litterae mi mentam impremam Recte. Eh. ja. Uh, et primast äh, uh, <laughs> em redolet, sed mi, min, min non, minim, minima. Ah, bene, uh, haikest uh, pagina secunda, neski cur sed, sed pagina dextrast. Ah, inkipit, dextra, uh, <laughs> bene. Rekt, ja. Eh. O, oh. optimus, no, non, ok, okta, vi, Octavius. Recte. Uh, eh. ta, Uh... <laughs> sus picor nomen esse quod britannicum et britannica nomen <laughs> minus intelliguntur <laughs> aha uh -huh. mo i do non non uh, bene cum? bene uh, eligan prima bene te te test te non est te non est est bene set mm facilius sit legere si si skias quonam modo mm, high ducantur eh hoc dico nam ne cassest mm -hmm. eh, quasi non legimus possimus omnino vocabula anglica val cuius linguae qua novimus uh, prima et ultima litterantantum videre et omnia verba intellegere vel well, um, mm -hmm. recte Non ne test pluribus. Sunt et aquae imagines sunt tritrai et intelleguntur mm -hmm. memoria. Quid est ita quae littera prima? Si potes uh, re -re recte. Nam hai quae nescio uh, quona modo di cantor sunt nam nam quae sunt multa nomina litterarum, well, scriptionis generum, non ne? Mm -hmm sedai credo profici scuntura genera quod uh, capitale rustica di contur quae in, in latio et in campania in guaniuntur in, in inscriptionibus parietari sed uh, coloribus vel well, uh, quae eh, uh, uh, dipinti di contur well, mm -hmm. de pictai et quae colore um, fuco depictae et tunc haedi uh, contour sed et et, et genus scripturae rusticae in as litteras manuscriptae scriptas um, quasi transit credo et atque si potes <laughs> neskiant antu an nosti uh, litteras um, capitale capitalis rusticas quonam modo scribantur uh, quonam modo scribantur non novi Uh, littera uh, skilliket novis, sed, uh, sed, sed modos scribendi nescio. eskio. Possimus uh, imaginam uh, <laughs> quandam dam, dam idvenire, sed tu intere ad mi uh, tamen, well, uh, salting quae litera... Bene. Uh, uh, prima, prima, prima litteras ke sed quod quod nos nos quasi mm -hmm. una linea scribimus che, nonne? ne? Ah sic sic nos scribimus sed Romani duabus lineis scrib scribebant id est prima linea et tum altera linea Aha uh Mhm -huh. mm -hmm. Si bisconari Ida quae recte ehm um, a modo faciam. Mm -hmm. Bene, quad nos iam una pingere possumus. Vel <laughs> well, simul. Uh. Quo, quo, colore pingis? Et, et ubi. Uh, ma momentum. Mhm. -hmm. Ubi sum. Alequid. Alequid. Ciao, Feki. Ciao, Emilia. Inter a video eh, spectatores nobis scribentes. Ok. Eh, uh, ita hic con abora tunc uh, Mhm. Mm eh, -hmm. uh, mure scribis. Sì, eh, uh, videlecat. Non avevo <laughs> calamon well carta uh, carta stilum bene se recte recte scribis et tung uh, ultima lettera que... non non è da ultima et rogasti um, ultima uh, aut cure do la tab uh, uh, si sì. non quid est quid est qua est altra mm. Ka. Quid? Claudio, bene, Claudio, Claudio, no? Per Claudius, Claudius, eh. Minime. Claudius. No? Minime. Bene, bene, si, bene ita qua altra lettera A. Ita qua quasi sequitur. Est A, Quia an nos comodo A scribimus quasi sic, non. Sed Romani hoc ha ha han kultiman linean brighter mitte band mhm mm -hmm. uh, candid candidus eh well Eke. candido can bene candido, candido scribit mm -hmm. Fe... no fe... eh uh, hockest, bene foide foide scriptit uh, seconda lettera uh, fratro fra, fratri fratri recte recte eh so, uh, reaktor. Eh, kur foide bene, eh, ko ko modo mm, scribitur eh, non foide. Ehm um, bene, bene, si f f scribi set uh, aliquid alic um, aliquantum et iam mid scribere quod uh, mora interest inter calamum et imaginam. Uh, quod in navigatrio venesque quod nam modo dicam browser. Uh, sed se ero... se dinac exploratorum mm. well dico mhm bene de qua f est quasi hoc modo well uh, ali quasi simile quasi modo de qua duo mm -hmm. Tribu, tribus ductibus recte sic ut adie non ubi quasi f scribimus et uh, Romani vero sic non scripserum. Recte. Sed tum littera R est hoc modo. Mhm. Mm -hmm. Quod odie nos salt in Hungaria sic scribimus. Uh, uh, hoc hoc mirum. Mm -hmm. uh, eh, Nesqui vi aduc uh, eh, quadam in si scrivi. Ah. Eh, uh, quando dicas uh, etia nos lit, lit, Prae certin litteris cursivi scribimus. Mm. Non eh, etiam sic scribunt quasi omnino uh, longo, uh, ductu. Recte. Ita inter se confunduntur multae litterae. Nam, etiam B littera, credo, sic, uh, fit. Recte, Eta. recte. <laughs> Rai, Re, est B, et si homo si homo hodi jernus uh, hank aspigit uh, a dikit sed nulla a b b verost mm -hmm, recte et iam ja, in candido vid vid vides uh, sic fieri <laughs> fere mm. uh, et tum in b um, prima prima linea non est um, conodicas uh, ades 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 tal vocabulum Uh, et iam heri spectavi sed oblitus sum ubi linea non tractast sed sed, reactast, sed, uh, sed quasi six si undis scribis come come dico cas undata <laughs> undata forse uh, non è well, uguale ehm o mm, aquelage partius a scio ne scio aliquid vocabulum se, sed sed non in mentem venit uh, ne luminous si de scribis tum sic prima linea ducis et tum si be scribis tum quasi recta linea eh eh sì no ego ego qui si spettatores nostri no no runt ehm um, russus sum vel well, russus vel well, ru, ruthenicus eh, novis eh, genus scriptura et corsiva et vel well, manualis eh, tales est tot Uh, eh, poste anemo aliquid mirari potest eh, inter se confundi nam quae, con, quae, quae confundi possunt omnia a nobis in unam hanc uh, eh, mane in eh, Hank. Linea <laughs> <laughs> confunduntur. Et aic, et ian possunt, sed non amoblibus, praesertim a medicis, medici hoc genere scripturae, quasi uh, uh, auctores sunt, well, auctores nunc, uh, si non auctores, uh, imperatores, certe sunt. Certe, certe. Et quoi et hic uh, aliquid simile videatur quod uh, ups erro sed uh, sed quod uh, littera f primum ducitur sed mane uh, aliquid uh, similius conabor scribere sed un litteram r quia a sic ducitur vel well, sic ducatur uh, quasi una linea depingit et sic sic scribit sed cur addis superi hanc hung ductum non eh, singulus est eh, ductus hic talis eh, non est eh, si quot ego scripsi non eh, talis est eh. non est non non si si hic hic, hic videtur quasi recte sed altera prima linea et un altera linea ah Mhm. Mm Bene, non video. Bene, tu imagine quasi genuinam am really sti ego non really. React et iam iam super quae non recte et äh, literae evidentur sed se nesque o corpo sui eh cum cum rodicas prima ubi ubi nondum quid quam scripti quoquerca uh, veniam peto sed <laughs> sed modo modo yeah. modo u, bene bene possumus uh, spectare per asfixere recta e poi optimus uh, mm, minimum uh, optimus candid... octavius ah, octavius octavius mm -hmm. candido fratri suo uh, salutem et ai quae uh, quae exaltera parte uh, within tornovis non recte. Ehm um, dunk r est non est queste aut non est er non est prima uh, an non est a recte recte a a curta longa tan longa uh, ductus est e, egon nescios ed uh, bene bene et, et vobis ostendam spectatoribus Tu tu non vides well said with Abby in in transmissione um um Calamos colleghi <laughs> ides rewera Calamos uh, herbas colleghi et um, uh -huh. Et ut uh, ut Calamos scribendi conficiam ut ita dicam uh, quod quod conari um, valin probare probare volo uh, curnan gentium uh, talibus modis uh, scripserit cur eh, archeologia experiment experimentalis <laughs> recte quod etiam uh, atramento cum ad dicam qui qu qui das adjectivum de carbone carbonarius aha itaque atramento carbonarius scripsit hoc scimus Eh mm. uh, pod, quod facile um, componitor eh uh, modo uh, candela nec est et uh, et, uh, et aqua et et aliquid um, quod, quod latine nescio quo modo dicam sed uh, excepti gratia ovum vel well mel quo um, crassius facias uh, vel efficias Uh, átrámentum. Et un hoc átrámentum cum aqua commiscas, et fiat, uh, aliquid quo scribi potest, vel possit. Mm, optime mm -hmm. explanas, bene. Rekte, et, et probare volo, probare volo cur. A fortasse uh, hoc modo poterat, fortasse uh, modo festi, festi nabat, et, et modó uh, aliquo modo foide scripsit, Nescio? Uh, bene, nunc tamen dubito qua, quisi du verbi etiam si prima letteram in tal uh, am mane, ama, mane. ana ecca okay. uh. sic notamus si um, hae verba uh, si hae verba dua sunt Ja, i takva duo sunt verba. Ah. Mhm. Mm -hmm. ah, ma mar marito, no no, no. Mm, fare, fare. Mm. Pain pain ultima lettera sta uh, quasi quasi odie. Marino, Marino. Mm -hmm. Rekte. Uh, ah, A marino, sed, sed, um, quid, quid dicam, spatium vel mora non inter inter A et marino, et, uh, et hoc semper facit um, hic como, id est, uh, hic Octavius, semper praepositiones cum verbis scribit, quasi conjunctas. Quisimprobet sunt regulae quae etiam in in linguis odiernis mm -hmm. uh, in difficile servantur. Rex. Uh, quai una quai uh, distincting. Mhm. Mm -hmm. teque Marino ne ne po ne ne. Eh bene bene ita qua est quasi i quasi uh, est... ne ne et tun iterun quasi una scriptit has lettera uh, con -huh. ner ner mhm mm -hmm. nervi nervi recte tondo eh, ano ah, eh, bene eh, ha, hai cas littera sed semper una linea duxit ita qua fere fere quasi che vel te videtus ah, con pe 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 quasi publius e eh. populus ai mm -hmm. io sicquia sì, due due debantes linea uh, bene hoc est quasi hoc est te sed uh, sed hoc est te fere fere idem bele adem bidentur sed uh, mm. sed tum homo noster octavius quasi una linea uh, litteram duxit Um, Itaque a, a Marino nervi, pondo, mm -hmm. uh, vinti, u, quid? Ecco, estu est u prima. Minum est, che. Che. Che, <laughs> sic. Ecco, est che. Uh, Etum, un, iterum, et un, una linea duxit, sed quasi hoc sibi velet. Ah, centum. Recte, recte. <laughs> ah, ok et iam conjunct in mhm mm -hmm. certa um, pondo cantum ex um, iterum pe recta recta dicis recta dicis sed altera quasi. Ah, uh, etiam conjunctin pe. conjunctin scribit uh, supra supra scribam. Habemus L, L, L duobus modis uh, scribi potest, aut, aut hoc ok modo, quod modo feci, aut hoc ok modo, quasi, quasi odie scribamus, pere. Quae mm -hmm, Questa ex liga, ex liga? Ex pli. Ex, ex pli ca, eh, uh, Bis. Mm, fere. Eh <laughs> uh, unast, unast ultima littera, Et uh, Explic et ostendan modo di explica bo. Ah, explica bo. Recte, quod... ah, si, si, pri, si, oh, recta quad. Ah, uh, o quasi dua duo bus ductibus scribitur. Ita. Certe. Certe. No. Tunk eh uh... sì, fere. Mhm. Mm -hmm. Ita est.

Mm -hmm. uh, see, um. Eta Mhm. Mm eh, uh, Ehm... xara. Mm. Ah, sa vos qui salute dixere. Non an adverti. Ut valetis. Mm. Et ego ecco spero vos salvere. Ah, Emilia. Eh, uh guian eh quo quo modo verta soc latina in esquio nacago uh, et maia et maia ehm um, itaque hac de excuto tu dacre re, rea non mm. Eh, per est re Ah, no, ostendam, honest. ostendam, supra Pe, pe, pe. Idun non est, pe. non est. Eh uh, mm. bene est S, es, obiter sed uh... ah, scriptisti non scri scrip et ab haec est p Mhm mm -hmm. si sed hoc non potest esse es <laughs> non est est uh, iterum uh, coniunctim scribit uh, sed quasi scripsi eh, eh ille eh. ita quas Scripsi... Scrips eras. E... Ah, scrips eras. Mhm, mm sed E et R koniuncting, dest, si E scribis et tun R scribis, tun fieri potest mm -hmm. uh, ut, ut ok ocmodo scribas. Velle. Mhm. Mm Tad S, S ocmodo... Ok Nos etian una linea ducimus litteram S. quasi si, siic, scribimus sed romani duabus prima altera mm -hmm. recte ehm mm um, tacqua marino nervi pondo kentum ehm explicabo equo tu da cre scripseras mm um. -hmm. Mm -hmm. Kuidas te nervi pondus? Eh <laughs> uh, non pondus est. Pondo est eh um, uh, unde unde yeah. et ja americani uh, LBS uh, do contour. Quasi libra libra pondo. Se uh, intelligo mm -hmm. de pondere agi, no? Mm, recte de pondere agi. Ti pondo cantum significat pondere cantum, vel? Well. Pondere cantum, mm -hmm. vero, vero. Recte. A, a tamen nervi cuius nervi nescimus uh, ego con quod uh, de velex well, ex nervis uh, multae res multae res fieri poss possunt uh, et iam um, res inter se ligare possis well well uh, calcae mentis nervos ponere ut uh, ut melius pedes tenantur et ita porro ita quae animalium ner nervos uh, eh, coniciam uh, eh, quo quo arcus nescio multa et multa res rewera mm, in britannia bene magnus pondus quidetore vol magnum pondus et si ego suspicor corio vel well, corium quo res inter se elegantur um, non mm -hmm. corium uh, rudis vel well, rude verum verum quaddam corium uh, artefactum uh, in quasi ligamina quaedam nerva ligam vel well, nervi ligamina uh, mm -hmm. Bene, gener mm, ne ezt ne, recte, like, recte, recte. ne. Rektel, rekte Ne. Ezt itt orom alig, Ne, me, mm -hmm. menti. Nem, no, ne. Rektel, bene, bene, bene Men, traktás. Menti. A, re. Mane, mane. Menti. Mention mentionem uh -huh. ah, ne, ne mentionem eh... mm. quid putas mm. Ah, mi, mm -hmm. mi ad uh, tutorum aliquid legatum uh, non uh, legatum uh, sed foide well fast fast in ans for this subscript me uh, mi mi ask si? me hi recte mm -hmm. uh uh fake it fake it recte ne mentio nam mi fake it uh uh Ita quae tertius tertius homo de quo neschimus vel well, non dun schimus fortasse, ehm um, mihi facit mm -hmm. de de acre eh uh, equo tu scriptera mm -hmm. mm -hmm. et equo equo mea sententia significat equo tempore sed uh... non non omnino sunt certus um me sunt tanti aliquet de temporagi mhm mm Uh, ita quae mora fit well, comma uh, uh, etiam punctum videatur esse quasi videatur sed, uh, sed nescio, ego nescio quod si, etiam si supra oculos eh es que hoy de Dalis Paginis atramentum eh ham hang paginan infekis infekis mhm eh. mm -hmm. et satis difficile kerni potes tu trunnekne eh uh, huic paginaist eh punctum an an de alia pagina veniret, veneret. Well, hoc primum vocabulum quod omnino liquet quissit <laughs> mm -hmm. uh, primo aspectu uh, vude elecet aliquot uh, aliquot iens aliquot iens mm -hmm. um... tibi tibi Cripset Cripset ta ta Scripser ram Cripser ram uh, ah, mm, yeah. Iterum iterum uh, nescio legato un quomodo di cas mm, Legatura legatura recte Mhm mm Quae aliquatiens tibi scripts eram. Aliquatiens tibi scripts eram, mm -hmm. non semel. Mhm. Mm -hmm. um, Et hoc est, est uh, S. solitum, sed es, es, recte. Es. Uh, ti, ti, Pe, pe, pe. Pe, pe. Mhm. Mm Et tunc. Pe, pe. Mm. Ah, es, es, pe. Recte, et un tertia litteram hi ad modum mirum, vel mira. Uh, eh, est er, non? Est i. Ah, Sed quasi ah. odie, odie, sic i in Ungaria salten scrivimus. mm -hmm. et si, et si, foide scribo. Mm -hmm. Ubinam alterae sunt i. Ah. I, i multis modi scrivi potest, et iam i, et iam i, et i, A, uh, bo mm kast peshem on byłtem on, na, byłty salisku, kum literysku, fundi potest. Tak, spie, hm, speak, speak, spekta, spekt, este, este, k, k, k. speak. speak sed altera quasi sit speak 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 mm -hmm. ah est est itro sed mo, molto maius nunc recte qual maior quod quod non curamus de magnitudine ut videtur speak Spicas... me et hoc etiam mihi mirum quod uh, quod verba inter se coniunguntur ubi Omnino. ubi concursus vocalium evenit <laughs> quelle memes. Mm. Misse. <laughs> ah, et qua singulam e scriptit pro eh, inter immo, inter duo verba. Immo sed sed con me... conjuncting. <laughs> e ah, e me mi se Aha. Uh -huh. Me mi Ita hic uh, et iam quasi una littera videtur sed uh, duae sunt ita qua. Hvad sagde der uh, mihi? Man set sig. Sig skrib Bene legis. K est K non? Non est K. Eh, uh, uh, ida vide to, yeah? eh? Est K. Prima K. Kus <laughs> Sed man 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 no nes no Mm, man. A uh, ut credo hockerat vocabulum quod quod no no Setum uh, pe cognecimus. Sì. Mane. Quona modo? Si sí, kok oknes ok, ok kimus. Oknon ok <laughs> intellectimus. Omnino tota res legaturast maxima. Recte yeah. et, et uh, con cognecimus proper me eh, uh, eum scriptis ut credo vel well, uh, well, modo proper m proper m cognecimus eh, uh, quad quad hoc eh, uh, aliquens sensum habebit sed <laughs> sed sed nescimus quonam modo aqua quinque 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 milia mhm mm -hmm. eh er non aster iterum que non est p Pe, pe, p p r pro pro uh pro -huh. t prop pro, prop propter Aha. Uh -huh. Quod propter quod. Ah, et et a, est e, eh, est hoc est de eh, hoc hoc significat denarios. Est eh, est quo um, com, com dicas symbolum <laughs> vel mm. signum quod eh, et et si quasi ah, quasi ah, x cret, scribis cret. cum cum hac linea. Mhm. Mm eh uh, teneo. Recte eh, denarios significat. Tacque propter quod eh, uh, um, denari mihi de f, uh, f, um, erit quod uh, quotum ah oh, bidebis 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 sed so denario uh, eh, okay. nunc nunc mi quidam finally quat uh, propem est prope ad verbium mm -hmm. sed ille litteram m addidit mhm mm -hmm. Ita quae sia sia anctollas prope quin quinque milia. Mhm. Mm -hmm. uh, si so... sed, sed, sed non liquet quonam modo, quod uh, mihi quasi ca, ca aliquid o e videtur, sed, uh, sed nescio, nescio. Se fiat prope. Mm, um, post milia rursus oblitosum, pro, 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 mane mane quod uh, et iam no. Aemilia rogavit Aemilia so Sophia uh, quando hae scripta sunt litterae uh, mm, primo cyclo habentur scripta esse uh, fere eore tempore ac Londinium credo Recte. a Romanis Rect. Uh, anno anno vel well, ad annum uh, quinquagesimum ut credo et ai qua in intra pauco inter, inter pauco sanos, credo scripta is scripta sunt et a storia uh, saluten dixit uh, et iam tu salve salve et omnes qui ad venis mm -hmm. bene et qua propria quinque propter quod denarii... Uh, et un legas um, legas mi mihi, iterum mihi, itero mm, -hmm. mi, mm -hmm. mi ost hak uh, mihi hi de scribera da mi rost et <laughs> ian tibi paine paine non legi quest m, m, mi huius modi <laughs> <laughs> bye bye uh... quae quae difficultas in est in uh in mu mure scribendo. so, <laughs> <laughs> ego no ego specto in alteram parte un specto in alteram... non est alia em hoc facto scriptast. Se uh -huh. in lud. Si quin capit tung dunc... quona modo. Ah, hoc primus ductus est. Alter tertius et quartus mm -hmm. sic fere quattuor mm -hmm. ductus vecte uh, et dunc et iam fort esse uh, non pro certus sed sed ita sentitur si, si lineas uh, manu dextra uh, when manu non nec esse sed si dextra sequi conor tung tung sic sentitur quasi non non posso linea per sequi quod uh, non non dextra duque bantur mm. <laughs> tibi credam na no, ego minu, minime um talebus re ta, ta, in tan, tantis rebus uh, versor uh, sunt uh, fere uh, indagatores qui vel well, investigatores qui uh, de scriptura hominum iudicare possunt qua manu mm -hmm. uh, qua quam valde presserit quam äh uh, scripts et et cetera tu ex tali genere nunc kuderis esse <laughs> minema ercle. bene <laughs> no sum no sum ego modo cogito et et, et conjiki aistimo opinor sed sed, sed non pro kertoskio skilikat Hmm. Uh, Hoc male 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 descripti sic sic voluit. Ah minima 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 sic vol well, recte descripti. Neck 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 neck. Nec. Um, S S cudo. Mhm. Mm Et optimum quasi r r, r r r r recte r et tuon i s es... sku sin nekessari en nekess mm. sel una una sunt. lettera i mm -hmm. neque duabus non nekessari mm -hmm. i sed nekessari ta qua denari mihi mihi nekessari sunt mhm mm ita Itacue... qua quis mi sit qua cui denarios i uh... Uh, Van-e? Uh, bene, bene, itaque yeah. aliquotiens tibi scripseram, spicas me emisse, prope quinquemilia. milia, propter quod denari, mihi necessari sunt. Ah. Uh, yeah. mm -hmm. uh ut spicas emat? A fortas. Ego, esci od yeah. de, de, de ac te deo, deo quocablo quasi prope propem anesio fortas salio dest eh quo quo sensus magis liquat sed sed nescio Mm, ita quo postulat hai qui in qua qui in qua milia. ah no, non postulat. Il expendit. Qui in qua qui in qua mm -hmm. et nunc et nunc propter quod denarios, denarii, uh, qui denar mihi necessari sunt denari mm -hmm. Denari nisi nisi mit nisi mitis, nisi mitis, nisi mitis mi mhm mm mi a uh, li quod ex eh, no, ali quod ali quod denariorum denariorum uh -huh. et, dunque, uh, mm -hmm. A... et dunc eh, iam per legisti primam paginam omni no miro eh. calarius posse passe... poteram bene sed eh, bene adesso io um, prima legimus nescio an uh, tu et spectatores et alteram per legere valent uh, hoc uh, le, modo an tantum te am alteram paginam et iam prelegentem nescio uh, nescio si si an uh, aliquid uh, assuetum te abes uh, uh, Magis sa sueto su un... qua qua un mhm mhm bene Aemilia. emilia sì mi tanto gratia sa spondenti bus vobi et iam vos monitors voluering isidorum his palensan nota stalia signa vel simbola pellasse ni toto kailo fallor dixit a uh, emilia eh, no, nota nota vedetor con venire mhm mm Et tum astoria Potest iste scribere parte esse epistolae quas iam voce legistis. Difficile est omnia memoria tenere si quis as litteras manuscriptas benelegere non valet. Est, <laughs> recte manes. es. Mm -hmm. Omnino... Uh, uh, omnino um, ne, ubi nam describamos aut? In, in, in YouTube, in tutto bon. Uh, tu, quod, uh, quod mihi non apertast paginat? Uh, et modo legere possum nec scribere. <laughs> possum ea a quae mi mi stisti recte uh, eh uh, imponere mhm mm -hmm. apud tutubulum mhm mm bene gratia utam um... id est cum legitis verba scribita si potestis et ia storia poscit et uh, et um, scribemus mittamus quidem al tibi uh, conor uh, ubi versus singuli et assistant in vanire mm -hmm. mis me misse primus primus versus uh, salutant unc a marino et tu Us, da usquad mi tunc... aliquit x mm -hmm. Quod etiam si vis immuta immutare vel well, immutes uh, x in denari et denariorum. Uh, fiat ex. uh, sed ubi e quo tu de scriptura tu de acre scripturas nemen tion mi fecit aliquotiens aut ubi ubi de assistit versus. um, uh, Nescio. Ah, Marino nervi punto can tu de acre scripts eras. Eh. Uh, e quo tu de acre? Ne mentionem. Ecce. Okay. No, bene, no. bene, ita qua. Can tu explicabo punctum? E quo tempore tu de acre scripts eras ne mentionem mi fecit. Eh. Uh, mm -hmm. Fortasse. Mentionem se... exit postea e misse exit pro, prope mm -hmm. propter quod exit propter ubi est propter propter eh, prop. milia propter propter mm -hmm. fere o oh. longum stare ai <laughs> sic possum at Bene, grazie, oh, sti bi. si wis altram etiam eh, quasi tarde legere tung eh, possimus set si wis etian tibi prai legere possing et ad eh, a terti an paginan eh, tung perveniemus. Mm. ma magis ad ducorot, tu mi legas eh, mm -hmm. Pacilius bene bene ita qua con con la bor <laughs> se de tego <laughs> oblitus fine uh, omnium vocabularum sed minime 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 qui quingentos futurum dos futurum mm -hmm. est ut quod est uh, ut um, arre id est arrai a uh, de de di dis de, de de di uh, Mane. Uh, dedi, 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 dedi. Dedi perdam, dedi. dedi perdam. Id est, uh, ut quod arre, dedi, vel arrae, dedi, perdam. Uh, uh, denarios circa uh, trecentos. Et erudes, er, erub, erubescam. Uh, uh ita rogo da <laughs> uh -huh. Satisfoide? ah ita qua ita rogo a uh, quan, quan primum aliquot denario rum mi mitte e uh, co, coria qua uh, scribis esse m um, cataractionio <laughs> Mhm. Mm Cataractonio fortes. Cataractonio. Scribe dentur mi et carrum et hoc mi mirum quod littera k scripsit neque k probe fecit nam mm -hmm. de, ante a litteram videlicet uh, didicit k scribi graeca mhm mm -hmm. recta itaque dentur mi et carrum Ah, uh, quid est hoc de quo fortas? Ah, uh, recte, de quo sed uh, Q O O, anesque. <laughs> uh, a fortas hike hike as well. De... Hike pass non est non est pass. Se si, hoc est de mm -hmm. et un Q U O. De quo. Recte, et qua hoc est fortas uh, de de alia pagina. Uh, in, in fiquet a littera benesque. Mitä kuin scribis? Hm? Et carrum de scribis et quid sit cum eo uh, Sic sì, quid quid credo credo quot fuisse. Va quot quot sibi uh, voluisse. Quod semper aliquid aliquid scribit hic et in, in pagina prima aliquid denario runne aliquot Tecque non quid scribsis uh, scripsis uh, et quid ida squat scriptsisse vai voluisse ta quet sit cum sed uh, magis in quid sit cum eo quid acquidit ida qua quid acquiderit anno mm, a fortasse sed, uh, sed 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 quia de bene si si ehm um, aliquod denario rom mimit coria quae scribis esse um, cetera cetera carum de scribis et quod sit cum eo carro mi scribe sed quod ad aliquid nomen eh, spectare debet debet sed nullum nomen ad est Mm, a no, forta sense quod nescius et quod quod iam, iam multa vocabula praeterit in <laughs> est eh, equo tu de acre sed... Capita poi. Non right, it's a go non dica satis latine sonat uh -huh. ex quo tempore non dica no no well che che non che bene bene bene. Se qui sit carro omnino latine ste qu qui qui da chiedere carro nam scripseri. Aha, uh -huh, bene bene, fiat fiat. Da qui cum sit carro mi scrive Yang uh, illec <laughs> Aha. Aha. Uh -huh. Uh -huh. like, este il like. Recte, recte. Patissan. Eh. Uh, Nisi, nissi, nissi pronisi. nissi. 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 Recte. Nissi iumenta. Non curavi. Eh. Uh, vex sa vexare ut credo sed vex vexare vex, credo, Vexa. vex, vex <laughs> ides etiam x et s vexare <laughs> recte et ia nomen ad est hui crei credo scriptio plena uh -huh. aut quaedam plena credo aha uh aha -huh. uh -huh. dum vi malae sunt va male sunt male sunt uh, viai cum... malae malae dicum. malae mm -hmm. dicam bene bene ita qua vide vide cum eh, tertio de denari de de naris octo uh, octo quos octo. recte quasi u i i i a <laughs> ah, recte mm -hmm. certe. et s non intellego sed de de naris octo quos quos a uh, Um, fatale fatale dicimus fatale scio mhm mm -hmm. mm, accapit et tung non illos mi fortasse vocabulum praeter mittimus nescio uh, non non illos mi hum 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 a tulit e altra pagina non vedetor qui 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 qua un script mhm mm out praeter missum uh, nak mihi nak mihi sed sed nescio Eta qua sunt longi ora uh, unde prima futurum tunc de